Иван Куратов. «Менам муза». Менам муза абу вуза. Базар вылӧ витшъясӧс ог ыстӧ, ньӧбасьысьясӧс виччысьны ог лысьтӧ. Гусьӧникӧн сьывлам кыкӧн. Ичӧтик фальш ас костын кӧть петас, коді сійӧ фальшлы нимсӧ сетас. Ас кежын ми серавлам сійӧс. И тетрадьӧн дінысь югыдджыка биӧс ӧзтылам каминысь. Регыд видлам и йӧз водзын ми кияс. Регыд босьтам ёнджык тема, мед поэма петкӧдлас ханжаӧс, лёка паськыд паськӧмаӧс, паразитӧс, коді йӧзысь гырысь, и код гӧрд йӧз вирысь, и бур йӧзсӧ, кодъяс ӧні оліганыс кынмӧны да тшыгъялӧны. И быд шудсӧ кулӧм бӧрсьыс виччысьны. Менам муза оз ло вуза.